chicken. No? Ah. Ganang kagkantina pa doon mo. Malay din na yung so kailan mo siya. Wala mo siya. Have your water, buddy. Water. Water. Yeah. Yummy. Go, you don't eat your fries? Okay. Nauhaw day si CJ, oh. Good. Yummy. Sakto na po ni kay para unya lang kani hapon. Ako na ko kay mo luto. Ako may pasta ni Alan ng BE. Si Ate Delma. Ate pinanihabig ka no, mga kaibigan. Oh, isang slab talaga na tuna. What do you want, buddy? Huh? Oh, fries? Yeah, here. You wanna give Uncle Richard some fries? Because, exchange. He like to exchange the fries. Now try the fish, Uncle Richard's fish. That's more tender than the chicken. Yeah. The fish is softer. They get those presents. Sa mantida, ang laki naman ng plato nila. How many are there? Nam. Coleslaw. Namit niya coleslaw. Coleslaw. Kana ka-healthy natin. Mayon sila. Unsa mi nagawa man Stick yun si Ate Ingrid sa iyahang ano. Sa iyang diet. Ito bang sa Maryland si Imelda? 5+5. Te, ano ka talaga te? Yung maayo daw kumukuan ba? Makontrol sa akong pagkaon. Yeah, discipline good ka. Discipline. Ako pa kung discipline ng guy. Ay, wala sa karon. Ako man kung mag-vlog. Ini 15 man na baka na. Bengo ng doktor. Di na ka pwede. Wa na. Ina ako malang ako sa ninyo do. Okay, baka dito na ng doktor. Ayaw na. Seafood Sel Junior. Diyan fish and chips. Si Agoy-Agoy kumain siya ng alligator kanina. Dahil ito alam ito na te. Ang upat yung lumisito na gamit. Duha sa katong kuang. Usa. Duha nga. Upat ang lumisito. Lami ang Limon City good anate, oh. Salamat sa Mike is hindi ganun. Pag magluto ka ng isda, ganyan ang niluto mo? Oh. Ah, okay. Magluto ko isda. I-grill na po. Grill talaga. Yes, ang Richard. Sa oven? No, sa outside sa grill. Namami sa outside. Good for you. Cool ba? Ngadto jud ko tay basta grill gani. Very good, CJ. Sa grill. Marinate na. Busog na, CJ. Very good, CJ. Thank you. Keep eating Go it. eat, CJ. Sa unsa na nga klase? Bisan pag white rice. Una anak man tadiha sa Atlantic karon. Dito ka, Tim. Basin makagusto ka na kay cooler nga. Maujud, no? Kahit frozen, no? Pero pag mag-drive kayo, te, ano lang, straight or you stop? Stop no. Pila ka oras tanan pa dito? You want to hear something funny? 12.
Thank you, CJ. She went to track or check on her school. Wow! Really? Dalang ko, Richard, what you got, guy? Did you get a lot of treats or tricks? She's very good, Uncle Richard. She only picked one candy. Yeah? Wow. She only pick up what she Wow! I think Yeah. she doesn't really like candies. or- No, she's not used to candy, I She's think. not used to candy. That's why Oh, it's Te, hindi talaga yan binibigyan ng candy. That's good. That's a really good. Si Ate Pinanihabi ka, no? Waan na, oh. Isa busog naman. Inaantok na siya. Dalhin ko na ito Ang dali mo yan. sa bahay. For your dinner. Wala So, kumusta naman si Gravy? Okay ra? tuwa kasi gravy nagwala mo. Ngayon tawagan ko yung work ko kayo mag-request ako ng base namin. Hindi ka ginawa ang hapit na suyo pa yung ilong dahil. Oh, para ano mo, ano nangyari, ma'am? Hilak doon sa gabi inahumat. Ano man? Di lagi sa kaginawa. Yes. Yeah. Yes. Oh, you want a box? Stomach water, Oh, right? can you have a box please? Yes. Yeah, I need a box. I need a box. Ikaw. I'm good for now. Good. Box. Oh, Two boxes. wala. Alright, do that. Thank you. Kaya kung kuwan to na pura pa tagtao, pare magud sa tao ko. Mo tato yung dita ka ginhawan siya no. Ano na siya, colds? Di gidaman ako sabi ka na rin bidade. Unsa man na? Cough na siya. Oh. Sakit sa mga iro karon. Okay. Unya. Naglisod. Unya na okay na to yung ubo na naga pa siya gamay. Pero dili siya giigo. Ingon si doktora rhinitis. Oh, rhinitis. Inga kung di mo pa na ni antibiotic, nandun ako balik ko iro kay. He will do something to mo. Oh, he will do something. Di ka maluoy. Di nga. Nagpunga po. Yung mga kaibigan, oh. Diyan po maghinto ang mga cruise lines. Pero ngayon wala. Mga cargo lang. Mga cargo lang ngayon. Ano ko singgit na puti. Pagilak lagi ko ito. Kung saan anak na ni oy. Ay, anak na ba yan na nini? Singgitan na dyan kung alang gabi ikay. Hilak lagi ko dahil. O ganun ka daw. Sao na lang. Nga si Gravy no, ang gilisan ang punda, no, kanang marag sinaw te, marag sip. Kung Gravy diri ilibit imong, marag mo ilibit imong ulo diri. Oh, para, alam, may buyog ti, oh. Inganak ko si Gravy dyan, ang hilot-hilot. Oh, para maka... Gigawas na nako ang kanang nebulizer, ang kanang bitaw mo asute. Oh, nebulizer. Naaman ko ana, gigawas na gikasapa ang alam ka. Ay ko naningkamot lagi ko kay mo lagi nanay. Gika ko ano bang tubig. Dili ganahan si Gravy ana. Nang samot si Gravy kay ang iro di mo tama. Ana dog na ay mo gawas ng mga aso-aso. Di ba? Bagsa, oo. Pero Pero makatabang ba yan na? makatabang kay ako lagi gigugugay. Yeah, makatabang na, yeah. Gigugugay sa ako pambuhaton. Ay ko kumo anda ka na po si Gravy unya. Yeah, Ako muna na yung buhata. Oh. Yes. Pero bunga siya na. Diba ka, ingon jud ko, makaingon jud ko nga ang iro no kaibaw jud sila nga gipangga kay ngano pagka naulian sa tinon sige siya kiss na ko. Yung lak jud ko uy, sige siya kiss na ko dai ka. Salamat ba nga. Wala na sila feelings, Dahil boy. mara man siya gihin. Kana bitaw ingon man sila nga ako ano ta hiloto na na. How jud ang yang oh, ang tusok jud inaanan hiloto na dito. Eat some of your food. Ano lang di bro jud tao. Ang siya pud nina na pud sila. Ang gitan na ko ana okay ra pud sila. Ang hilot. Ito yung ang mata dali na. Dilibit ko dito sa inland. Kasi wala nang din. Ako dai ka para makagin na wala stop mo ko pwede ka po. Nang alam ko pa 30. Na ko pa makasa ang alam. Where's the camera? Oh, it's right there. Tangang di ka balakan kasi Maria yung adto sa nayang tawag. Nayang tawag kay. What you gonna say? So, thank you, Uncle Richard, Tita Ingrid, and Grandma. Wow. OMG. Whoa. Mickey Wow. What you gonna say, CJ? Oh, there's more? Oh, CJ. Si Alano. Oh, that's for the swimming pool. Anak ko niya.
Oh, there's a gift from Uncle Richard and Auntie Ingrid. Wow, may And gift Grandma sila, oh. Jackie. Oh. Wow, you like it? CJ, there's more in Mickey here. You have more. Mouse. You have more, buddy. We hold Christiana, this what's for yours, you. Minnie? Is that Minnie Mouse? Minnie Mouse tin na may ano, pink. Wow. OMG! Oh, and More. more. Okay ra What else is tin. in there? Okay ra kay vacation man. What else is it? Oh my God, so many. What is that? Oh, so many gifts. Oh my goodness. Wow. Wow. Is what you that floater ang that or some Yeah. salbabida Ah, a Swimming floater. for swimming? Yep. There's more. This is good. Thank you, Uncle Richard. Thank you. They can really use that one. Ingrid and Grandma. And they love this Minnie Mouse. Thank you, Grandma. Thank you, Tita Ingrid. Christiana, di mo gipicturean si Christiana, ti? Christiana, show mommy your Minnie Mouse. Wow, that's beautiful. I love pink. Uh-oh, cookie. Now you have double dessert. Aro gid ako. Dali na pasaylo adyo ko dai. Wa jud ko Ayan. mapulo. Go, put your toys on your bag. Eh baka dai wa jud. Oh, there's more Tanan, gifts. tanan. Alas 9 What's this, Uncle Richard? Ambot mo istorya. For Allah. Thank Aww. you so much. Thank you, Grandma, Ate Ingrid, Uncle Richard. Ah, padalong naka. Thank Yummy you. Christmas taste. Di order na ni kaon na unsa may imo. Ano yan? Oh. Buksan natin ang gifts from Uncle Richard. Ah, sige, fish and chips ra ka. Ate Ingrid Okay, sige, and sige. Grandma. Okay, bye-bye. What is this? Diyan may sagawa sa outdoor. Okay. Uh-oh. I'm gonna hide it. Maria is coming. I'm Katubang gonna hide it. huwat. Si Maria. Morning ko Maria. Yummy. Uy, mine, how about mine? Bigay sa kupit. Bigyan ako gift. Panagsarap ako. This is belated birthday gift ko. Thank you, Uncle Kuya Richard, because- Ate Ingrid and Grandma. Okay lang. Because my birthday was October 15. Mine was October 1. Oh, really? We're Belibra. Some Andito good na ang gift ko. Thank you. OMG. Oh, okay I love nuts. My favorite. I love peanuts. M&M. Alan's favorite too. Salamat. Yes, Virginia. Famous nuts in Virginia. My God. Ate, oh. Oh, Virginia. Yeah. Good idea. Yummy. We love it. Aha, thank you. Wala, I hindi pa love ako it. nakatry itong Virginia diner. Ano I siya, think te? this This is is good. local or something like, you know. Local. Thank you so much, Kuya Richard, Ate Ingrid, and Jackie. Thank you sa gift. Related We got some presents. Salamat sir. Okay na na. Ako rin bahala na. Presents. Yes. Nabrihan na ni mo tanan? Ah, okay. Oh. Tapos pa ako. Si Maria Mori. Usa ko mong order ko niya upan. Ano mag-order niya? Ano? I have another order, please. Can I keep those? Awesome. Fish and chips. To go? No, for here. here. Somebody's Oh, coming. the person that was, yeah. And you have the sweet. I forgot Sweet the potato fries? milk tea. Oh no, it's not. I will just order it later. That's A the drink? fish and chips. You got it. Please. Yeah, thank Do you. you want tartar sauce with it? Yes. Salamat. Apil ko sa gift dahil. Any other desserts? You guys want any desserts? No. Oh, do you have any sweet peas for big kids too? Big kids, like, well, Asa ko mas Maria kadali. Panghimagas, say you want? Di na kailangan dessert. Okay, naka-double na to sila. Yeah, you have cookie. You say thank you to Tita Ayun sa Ingrid. tuwingan sa imong imnom day? Oh. Sweet iced tea. Okay. You dali. like it, CJ? Okay. Yeah, Sweet she iced like it. tea, please. Oh, thank you. He like it, ate, he. Richard, help Christiana. Good, CJ, good. Ah, yun na-open eh? Padung na mas Maria, padung na diri nag-drive na.
Ako na lamang bawi on sa may kaya upuan kay nga to dito kanis bay. Alas 6 dito mas 30 minutes. Ay, 30 Ginoo minutes ko, kung Lord. siya nabubuhat. Nanawag lagi sa pero sa init ang telepono. Ay, Ginoo ko, Lord. Luoy na ko marikot ni daingon ko dai. Kasi Ginoo, ako dai. Tawag ko na to yung anday karon pa sunita mo. Wala kay doorbell? Na, Wala gani siya ka nakatulog. Di man, si Alan. Di man pud siya mo doorbell og kanang iba man siya alang nga to palagi. Oh. Ingon lagi sa alang nga mo siya mag-doorbell ko naanad na siya nga di Nga, na di siya siya mo doorbell kay ba Siyempre. lali magkalasay sa buntag mo doorbell ka. Kayo. Inga ni lahi diri ang alas 6 kay ngit-ngit pa. Bitaw no? Ngit-ngit pa di sa amo di man inani ka ngit. Thank you. I'll take that out of the way for you. Ay habali mo si ito. Mingon sa mo sa man to. Kamay mo si ito na lang. Wala man na sila pakialam. Mo bitaw na okay ra na sila. Di mangyugan dito ngano na man extra wala. Di okay ra na sila man ano na nga on mapunta daghan pang palit. Wala ang problema. Wala man ta magbaon. Wait till you get home and you can find it in your yard. Wow, Aguago, you can blow that up. At least may bago sila kay yung mga floater nila, diba? Pag nasa labas lang, masira. May bago silang kapalit. Dalawa pa. Tay isa pa sila. Gopo mo jud bulit ano ni. Malasing na niya siya sa iyang Wala na yan itsura. Chips Ahoy. What's the name of your BBCJ? Sige, magbabay na kami. Thank you. You wanna open?